God is good all the time. Praise the Lord. Guð góður ávallt. What a blessing to gather for worship today. Það yndislegt að fá að tilbiðja hann í dag. God has carried us through another week Guð hefur leitt okkur gegnum enn eina vikuna with grace and mercy that were new every morning. með náð og miskunn sem ný á hverjum morgni. Today we have come to this house of worship with thankful hearts. Nú erum við komið hér í þetta tilbeiðsluhús með þakklæti í hjörtunum. It's so wonderful to see all of you. Það gott að vera með ykkur öllum hér. Today is the first Sabbath of this month of February. Og þetta fyrsti hvíldardagur febrúar mánaðar. The love month. Þetta þetta bara kærleiks mánuðurinn, það ekki? As usual, I would like to welcome the regular members and the regular visitors of this church. Bjóð ykkur öll hjartanlega velkomin þeir sem eru hér venjulega og líka þeir sem eru gestir. It is a joy to have fellowship with you every Sabbath. Gott að eiga samfélag með okkur á hverjum hvíldegi. I don't know if we have visitors. Ég veit ekki hvort Yeah, það but eru we don't have. gestir. Yeah, but online viewers, if Það we eru have, þetta þeir sem eru með okkur á netinu. we may not see you, but we are happy that you are watching right now. Við sjáum okkur ekki alveg en það er yndislegt að vita af ykkur. We hope that you will be also blessed. Og við vitum og við erum vissum það að þið munu njóta blessuna einnig With our worship today. í tilbeiðslu okkar í dag. I would like to to say some announcements, Mér langar til þess að koma með smá tilkynningar okay, which are posted on our screen. sem eru hérna á skjánum hjá okkur. Okay, every Tuesday and Thursday we have the thrift store. It is open at 2 o'clock to 6 o'clock p.m. Það er búðin okkar sem er á þriðjudögum og fimmtudögum, alltaf opin And on frá 2 til 4, 2 til 6. and on Tuesdays prayer meeting, Það er bænavika á þriðjudögum, which is done at 12 noon. klukkan 12 hádegi. And soup kitchen on Tuesdays at 6 to 8 o'clock. Og súpustofan á þriðjudögum frá 6 til 8. Yeah, so our program today is flash on the screen and the participants, and it will be done accordingly. Og hér dagskráin okkar er hér á skjánum So- og við viljum fylgja henni. So as we celebrate the Sabbath today, Sem við nú fögnum yfir þessum hvíldardegi í dag, let's remember the promise in the Bible þá munum loforði sem við finnum í ritningunni to keep it holy. að halda þennan hvíldardag heilagan May our service program today bring us peace, og mætti þjónustan okkar í dag gefa okkur frið spiritual refreshment, og bara endurnýjun í hugan and a deeper connection with God. og dýpri og nánari tengsl við drottin okkar. Let every verse become a song. Mætti hvert vers verða að söng Let every song become a prayer, og hverju söngur verði bæn and every prayer becomes an offering. og hver bæn verði fórn. Together, let us rejoice and honor God. Drottin, við lofum þau í dag. At this point in time, I would like to call Venice and Amber Við for ætlum að our biðja opening Denise og song. Amber að koma og leiða söngin fyrir okkur. First John 4, verse 9. This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him. Í því birtist kærleikur Guðs meðal vor,
að Guð hefur sendt engason sinn í heiminn til þess að vér skildum lifa fyrir hann. Let us all sing hymn number 343, Jeg elsker þig Jesus, my Jesus I love thee. Let's bow down our heads for prayer. Við skulum lúta höfð í bæn. Heavenly Father, Himneski Faðir, thank you for this wonderful Sabbath day that you have given us. þökkum fyrir þennan yndislega hvíldardag sem þú gefur okkur Thank you for bringing us to this house of worship. og þakkum þér fyrir að leiða okkur í þetta tilbeiðsluhús. Please be with us, dear Lord, Drottinn, vertu með okkur as we worship you in spirit and in truth. ef við nú tilbeiðum þig í anda og sannleika. In Jesus' name we pray. Í Jesu nafni biðjum við. Amen. At this point of time, we are going now to have the tithes and offering. Þá munum við taka upp gjafir, tíund og gjafir. As you can see in the screen, we have two types of giving our tithes Og við and sjáum eins offerings. og hérna á skjánum að við erum með tvenns konar gjafir. Okay, you can transfer it to the church bank account, Það er þetta your tithes. yfirfæra þetta, millifæra þetta yfir á reikning kirkjunar. Okay, and the other one is we have two, physically, we have, after the service, you can drop your offerings. We have two bags outside of this house of worship. Og svo erum við með tvo póka hér fyrir utan í andirinu. Okay, you just have to label it if it is in a red, and there are two, red and brown, Og það eru rauð og brúnn póki. or by cards also. Og það er fyrir hvíldarskóla í brúna og guðsjónustuna í rauðan. Og svo er líka hægt að vera með pósa. Okay, and now we would like to pray for our offerings and tithes. Við viljum biðja fyrir gjöfunum. Let us pray. Biðjum. Our Heavenly Father, Himneski Faðir, giver of all good things, þú sem gefur alla góða hluti. we thank you, Lord, for your endless provision Takka Drottinn fyrir það að gefa okkur stöðul og ávallt. and the privilege to give. Og það tækifæri sem við höfum líka þess að veita af því sem þú gefur okkur. As we return our tithes and offerings, Og við nú komum með tíund okkar og gjafir.
we bring these gifts þá komum við með þessa gjöf as our token of our love and gratitude sem tákn í þakklæti okkar og fyrir það sem þú gefur okkur. for your abundant blessing to us. Það er stórkostlega blessanir sem við njótum frá þinni hendi. We acknowledge that all we have comes from you. Við viðurkennum að allt sem við höfum er eitthvað sem við njótum og fáum frá þér. Please accept the tithes and offerings. Vilt þú meðtaka gjafir okkar og tíund We pray that you would multiply it. og þú margfaldir þessa hluti, Drottin. Bless and guide those who will handle it. Og Drottin, vilt þú líka leiða hendur þeirra sem fjalla þessa hluti og í meðförum þeirra, blessa þú. That it will be used wisely Þannig að þessir fjármuni verði notaðir á réttan hátt. for your glory. Fyrir dýrð þína í dýrð þinni, Bring shelter, comfort, and hope to the world. að þú gefur vernd og von til heimsins Advancing your kingdom. og að ríki þitt eflist. Help us to continue to be faithful stewards Drottin, hjálpa okkur að vera áfram trúföst í því sem við gefum. of all the things that you entrust to us. Trúföst í öllu því sem þú veitir okkur og gefur okkur. Help us to live generously Drottin, hjálpa okkur að vera gjafmild í því sem við í lífi okkar. reflecting your generous love Að endurspegla þannig hérna stórkostlegu gjafmildi þína in all that we do, í öllu sem við gerum. and putting your first in all areas of our lives. Og að þú komir fyrstur í öllum sviðum lífs okkar. Thank you, Lord, for the promise that you will continue to sustain all our needs. Drottin, þakka þér fyrir þá loforð að þú mynd halda áfram að styrkja okkur og hjálpa okkur í öllum þörfum okkar. In Jesus' name, amen. Við biðjum þess í Jesú nafni. Amen. Amen. John 3, verse 16. For God so loved the world, he gave with his only begotten Son. Whosoever believes him should not perish, but have everlasting life. Því svo elskaði Guð heiminn, að hann gaf son sinn eigentinn, til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur hafið eilíft líf. Let us all sing, Oh, how I love Jesus. Let us all stand up. Oh, how I love Jesus. Oh, jag älskar Jesu. Hymn number 174.
älskar Jesus. Jag älskar Jesus. Jag älskar Jesus. Ty att han älskar mig. Við skulum vera standandi því nú ætla ég að lesa ritningaversið og ritningaversið sem að Jenny hefur valið kemur úr 1. Korintubréfi 13. kafla og 13. vers. The scripture reading is taken from 1 Corinthians chapter 13 verse 13. En nú varir trú, von og kærleikur, þetta þrennt, en þeirra kærleikurinn mestur. And now these three remain, faith, hope and love, but greatest of those is love. Við skulum lúta höfði í bæn. Let's pray. Kæri himneski Faðir, þakka þér fyrir að við getum komið hér saman í þínu húsi til þess að muna eftir þér, til þess að uppörfa hvert annað og til þess að lofa þig og til þess að koma hingað og þakka þér fyrir allt það sem þú gerir fyrir okkur á hverjum degi og fyrir það sem þú hefur gert fyrir okkur síðustu viku. Já, góði Guð, ég bið þess að þú verði hér með þínum anda, að þinn andi megi verka í lífi okkar, að við mættum vaksa í kærleika. Og ég bið þess að þessi kærleikur sem æðstur öllum að hann mætti einmitt flæða líka frá okkur á sama hátt og hann kemur til okkar frá þér. Hjálpa okkur til að sýna þolinmæði, hjálpa okkur til þess að virða það að þú ert að vinna með hverjum og einum. Og Guð, við treystum þér að þú leiðir okkur á veginn til þín. Og nú felum við þessa stund hér og þau orð sem við fáum að heyra hér í dag í þínar hendur Guð, í Jesú nafni. Amen. The song that I will be singing is all about how God will going to carry us with our problems and all the challenges in our life. Söngurinn sem ég ætla að syngja það hvernig Drottinn leiðir okkur og ber byrðar okkar alla götuna.
morning and happy Sabbath. Góðan daginn og gleðilegan hvíldardag. I'm happy to see all of you today. Ég svo glöð að sjá ykkur öll hérna í dag. Welcome once again. Verið hjartalega velkomin. Okay. Today's topic, today's message Það sem ég ætla að tala í dag is something that everyone is looking for or longing for. eitthvað sem að í rauninni allir að leita eða langar að eignast. The love that lasts. Kærleikur eða ást sem að endist. Let's all bow down our heads for prayer. Við skulum aðeins lúta höfði í bæn. Heavenly Father, Kæri faðir, thank you for this moment in your presence. takk fyrir þessa stund hér í þinni nálægð. Please open our heart as we receive you, Opnaðu hjarta okkar að við megum taka á móti þér, as we receive your words. að við tökum á móti þínu orði. Please teach us how to love Hjálpa okkur til að læra að elska as you love. eins og þú elskar. In Jesus' name we pray. Í Jesú nafni við byggjum. Amen. Amen. Okay, so we are now in month of February. Við erum núna í febrúar. Ok, ég skal bara halda. So what is it Við erum in núna í February? febrúar. Og hvað sjáum við þá? Okay, so let us read our key text, which is found in 1 Corinthians 13, verse 13. Og við skulum lesa hérna ritningaversið okkar sem tekið úr 13. kapla 1. Korintubreðs. And now these three remains: faith, hope, and love. But the greatest of these is love. En nú vari trú, von og kærleikur þetta þrennt, en þeirra kærleikurinn mestur. February is the month of love. Do you agree? Eru þau sammála að febrúar kærleiksmánuðurinn? The stores is filled with color red. Og við, hvað segir þau? Red. Já, Red, the og stores. það bara, rauði liturinn út allt í öllum verslunum. With all the Valentine's gifts. Og allar þessar valentínusar gjafir sem að við sjáum. With hearts, Það eru hjörtu, flowers, blóm, gifts, gjafir cards. og kort. The world celebrates romantic love. Og það bara heimurinn í rauninni heldur upp á þennan mánuð sem mánuð kærleikans. But God calls us to a greater love. En Guð kallar okkur til stærri kærleika. Someone says Það var einhver sem sagði that Valentine's love often measured by how much we spend on that day. að þá sýnum við kærleika okkar í rauninni hvað mikið þú elskar með því hvað mikið þú eyðir þennan mánuð eða gefur. Yeah. But God's love is measured by how much He gave for all of us. En kærleiku Guðs mældur í því hve mikið hann gaf okkur. People post photos, gifts, Við sjáum að það eru póstaðar eða settar á netið myndir af gjöfum and they say, I love you. og þau segja ég elska þig You will always hear that this month. og þú heyrir þetta þennan mánuð sérstaklega. But there's a sad thing about it. En það eitthvað sem smá sorglegt við þetta líka. Sometimes a week later, Stundum það að viku síðar some of those relationships are strained or even broken. að þá koma upp vandamál í samböndum og jafnvel þau bara enda. That tells us something, Það segir okkur eitthvað which is very important. sem mjög mikilvægt. Not all love lasts. Ekki öll ást eða kærleiki endalaus. But God's love does. En Guðs kærleikur endalaus. Today, God wants us to teach about love that goes beyond. Guð vill kenna okkur kærleika sem að gengur skrefinu lengra eða gengur lengra já. And goes deeper than the romance lasts. Og And a season. dýpri heldur en bara eitthvað tímabil. This morning, I want to share to you 4 key points about love.
Mér langar hérna að draga fram 4 liði sem að við getum kærleikan. First is love is more than a feeling. Og mér langar að benda á að kærleikurinn meira en tilfinning. Second, God is the source of true love. Og líka það að Guð kjarni eða hann uppspretta sannrar ástar eða kærleika. Third, love must be lived, not just spoken. Og kærleikurinn að hann þarf að vera lifandi, að það ekki bara nóg að tala eða segja það verður að vera í verki líka. And the last one is love is the greatest witness Og, to the world. og fjórði punkturinn að kærleikurinn stærsta vitni til heimsins. Já. Let's proceed to number 1. Við First skulum nú skoða hérna aftur, þarna fyrsta hlutan, að kærleikurinn meira en tilfinning. In 1 Corinthians chapter 13, verse 4, it says, Í 4. versi, 13. kapla fyrra Korintubrefs, segir, love is patient. Love is kind. kærleikurinn langlyndur, hann góðviljaður. Love is not just an emotion. Kærleikurinn ekki bara einhver tilfinning. It's not just, love is an action. Heldur það eitthvað sem við sjáum í verki. And love is a choice. Og kærleikurinn val. Let us compare human's love or Valentine's love versus God's love. Við skulum bera saman hérna svona kærleikan eða ást sem að svona Valentínusar tíminn með eða Valentínusar dagurinn. Við skulum bera það saman við Guðs kærleika. Valentine's love is emotional, or human's love is emotional. Kærleikur eða ást sem að við erum að tala og Valentínusar ást tilfinningarík. But God's love En kærleiki Guðs is sacrificial, fórnar kærleikur. eternal, and unconditional. Hann eilífur og hann skilyrðislaust. Okay, so let me give you an example. Við skulum aðeins skoða þetta hérna. Ég ætla að gefa ykkur dæmi. You see in the picture, Sjáðu þessa mynd. there was once a reporter. Það var einu sinni fréttamaður. He asked an elderly couple who is married for 60 years. Þá spurði hann eldra fólk sem hafði verið gift í 60 ár. And they asked them, Og hann spurði þau. what's the secret of your long marriage? Og hver leyndardómurinn við svona langt hjónaband? What's the secret of long marriage? Hvað þarna leyndamálið á bak við svona langt hjónaband? The woman smiled and said, when something breaks, we fix it. We don't throw it away. Og gamla konan sagði, þegar eitthvað brotnar eða brestur, að þá lögum við það. Við hendum því ekki í burtu, eða hendum því ekki. And that's love. Og það kærleikur. The lesson we can learn from Bible is, Og það sem við getum lært frá Biblíun þetta, love is not based on feelings alone. að þá byggist kærleikurinn ekki á tilfinningum einungis. Our feelings might rise or fall. Tilfinningarnar okkar, þær fara upp og þær fara niður. Love is a commitment to act with patience and kindness. Já, það með kærleikurinn að við Patience? Já, að við að við séum þolinmóð og við séum nice. Já, að við séum Even when our emotions are low. Vel þó að hann góðviljaður
Kærleikurinn er langlítur og hann er góðviljaður, jafnvel þó að tilfinningar okkar séu langt niðri. Let's proceed to point number 2. En í öðrum punktinum eða öðrum hlutanum skulum við skoða God is the source of true love. að Guð hann er kjarni eða hann er uppspretta sannrar ástar eða sönnum kærleika. We all know that human love runs out. Við vitum það að mannlegur kærleikur getur endað. Maybe he loves you today, but not tomorrow. Kærleikurinn er til staðar í dag en ekki á morgun. But God's love never fails. En kærleikur við Guðs, hann breytist ekki. And we can only give on what we receive. Og að við getum aðeins gefið það sem að við gefum. Let me give you an illustration of an empty cup. Já, nú skulum við skoða hérna hvernig það er með tóman bolla. Imagine we're trying to pour a water from an empty cup. Ímyndum okkur að við séum að hella einhverju úr vatni úr bolla. Then nothing comes out, right? Ef að það er ekkert í bollanum, þá kemur ekkert út. Because we cannot pour Að því, from við, an empty cup. að því að við getum í rauninni ekki gefið neitt eða hellt úr bolla sem er ekki með neinu í. Many people are exhausted because they are giving love, which is not from God. Fólk verður stundum uppgefið af því að það er að rembast við að gefa kærleika sem að það hefur ekki fengið frá Guði. That's why we need to be filled with God's love in order for us to give love to other people. En við þurfum á Guðs kærleika til þess að við getum svo gefið kærleikan áfram. But you know what's the greatest love story at all? En vitið hver er stærsta ástarsagan eða Do you have mesta any idea? ástarsagan í heiminu? Do you have any idea of it? Er einhver hérna hugmynd? Greatest love story is not written in the book, in the ordinary book. Ok, að stærsta ástarsagan, hún kemur ekki úr einhverju ástarsögu It's not written in Bók. cards. og það er ekki það sem þið finnið á kortum sem er hægt að kaupa. It's written in the cross. Heldur er hún skrifuð á krossin. Jesus stretched his arms, Jésús hann rétti út hendur sínar, not because we deserve it, ekki af því að við eigum það skilið, but love demands it. heldur af því að kærleikurinn í rauninni gerir kröfur til þess. In the book of Romans, chapter 5, verse 8, it says, Í Rómverjabréfinu 5:8 segir, while we were sinners, Christ died for us. God loved us first. En Guð auðsýnir kærleika sinn til okkar því að Kristur dó fyrir okkur þegar við vorum enn syndarar. God loves us in our worst. Guð elskar okkur jável þegar við erum á okkar eða erum bara á okkar versta stað. The Krossin, cross equals love in action. krossin sýnir okkur kærleika í verki. And God said, Og Guð sagði, God loves doesn't say, change and I will love you. kærleikur Guð segir ekki við okkur, breyttu þér eða vertu öðruvísi og þá mun ég elska þig. It says, Hann segir, I love you and my love will change you. ég elska þig og það er kærleikur minn sem mun breyta þér. Let's proceed to point number 3. Og þriðji liðurinn, Love must be lived, not just spoken. kærleikurinn verður að vera endurspeglast eða í lífinu, ekki nóg bara að það sé í orðum, með orðum. In the book of 1 John chapter 3 verse 18 it says, let us not love with the words or speech, but in truth and in actions and in truth.
Í Jóhannes Guðspjalli, 3. kapla og 18. vers segir, sjá, Let us not já, love with words. Jóhannes 3, 18. First John. First John 3:18. Okay. Just said that. Já, hann Let us segir not- þarna að við skulum ekki elska með bara orðum, heldur í verki og í sannleika. Já. And let us compare saying versus showing. Þetta sem sagt, við skulum skoða það með þetta með orðin eða það sem sagt með við það sem að þú getur séð í verki. It's easy to say I love you, right? Það auðvelt að segja, ég elska þig. But it's hard to forgive when our heart is broken. En það erfiðar að fyrirgefa þegar einhver hefur í rauninni sært okkur. It's hard to be patient with difficult people. Það erfitt að vera þolinmóður við erfitt fólk. It is hard to show up when it's inconvenient. Og það erfitt að vera til staðar þegar það er óþægilegt. But love forgives. En kærleikur fyrirgefur Love serves. og hann þjónar. Love sacrifices. Og hann gefur fórnir, eða hann fórnar sér. Let me give you a story of this guy. Við skulum skoða söguna þennan mann hérna. Who noticed this picture? Hver þekkir þessa sögu af myndinni? It's a picture of a good Samaritan. Já, þetta mynd af í rauninni miskunnsama samverjanum. The priest and the Levites saw the wounded man. Það var prestur og það var leviti sem að sáu þennan særða mann. But what did they do? En hvað gerðu þeir? What did they do? Hvað gerðu þeir? They walk away. Þeir fóru í burtu, þeir löpuðu framhjá. But the good Samaritan, En miskunnsami samarinn, he stopped, hann stoppaði, he bandaged the wound, hann vann sárin hans eða bjó sárin hans, he paid the cost, hann borgaði reikningin eða það sem kostaði að fara með hann á gististað and he gave his time. og hann gaf af tíma sínum. What lesson can we learn from it? Hvað lærum við af þessari sögu? Love is not who noticed the need. Kærleikurinn ekki sá sem að tekur eftir þessari þörf. But love is who meets the need. Heldur kærleikurinn hjá þeim sem að koma á móts við þá þörf sem til staðar. Let's go to the last one. Og síðasta hérna myndin. Okay. Já. The love is the greatest witness to the world. Kærleikurinn stærsti vitnisburður til heimsins. Okay. So by this everyone in John chapter 13 verse 35 it says, Í Jóhannesar Guðspjalli, by this everyone will know that you are my disciple if you love one another. þá segir það hérna í 13. kapla og 35. vers, þá segir það, á því munu allir þekkja að þér eru mínir lærisveinar ef þér berið elsku til hver annars. So for the people to know that we are the disciples of Christ. Þannig að þarna segir að hvernig fólk á að þekkja það að við séum lærisveinar Krists, We have to love one another. að þá verðum við að sýna hvert öðru kærleika. Not by arguments, Ekki með rifrildum, not by appearance, ekki hvernig við lítum út, but by love. heldur með kærleika. One of our illustration is our church. Eina myndunum hérna upp kirkjan okkar. I remember one person
who came inside the church. Ég man eftir hérna einn mannesku sem kom hérna í kirkjuna. You know what she said? Veistu hvað hann sagði? I did not understand the sermon, Ég skildi ekki hérna ræðuna, but I felt the love, en ég fann fyrir kærleikanum. and I knew God was there. Og ég vissi að Guð var þar. Many of us in the world argues the theology. Já, mörg okkar eru kannski að rífast Guðfræði, But nobody can argue the greatest love. en það er ekki hægt að rökræða og rífast sannan kærleika. When believers have loved Þegar hinni trúuðu hafa kærleika, across the differences, across the generations, and across the hurts, að þá nærða til á milli kynslóða, það er á milli fólk sem er með mismunandi skoðanir og þeirra sem eru hafa verið særðir. love makes God visible. Það er kærleikur sem gerir það að verkum að Guð er sýnilegur And then people see Jesus. og í gegnum hann sjáðu Jesús. Okay. In conclusion, Hérna í lokin, a love that outlasts for a season. Kærleika sem að í rauninni dugar lengur heldur en bara eitthvað stutt tímabil. February is often celebrated as giving gifts. Og aftur þá það febrúar sem að er oft þekktur fyrir það að maður gefur gjafir. But God's love demonstrated a sacrifice. En það var Guðs kærleiki sem að fórnaði. Flowers fade. Blóm þau deyja Chocolate melts. og súkkulaði bráðnar Cards will be thrown away. og kort þau munu enda í ruslinu. But the love that reflects Christ En kærleikur sem endurspeglar Krist changes lives forever. breytir lífum til eilíðar. Let us love God deeply. Við skulum elska Guð bara að öll að hjarta Love people intentionally. og við skulum elska fólk viljandi And let us love beyond season. og við skulum elska í meira en bara takmarkaðan tíma. So our final challenge Svo, that's our final challenge for this month of season. og þá erum við með áskorun hérna fyrir febrúar eða fyrir þennan hérna í lokin. Let this tree remain. Þá- Faith, hope, and love. But the greatest of this En þá það hérna sjá, en nú varir trú, von og kærleikur, þetta þrennt, en þeirra kærleikurinn mestur. But the greatest of this is love. En þeirra kærleikurinn mestur. Let's bow down our heads for prayer. Við skulum biðja. Lord, thank you for speaking us today. Kæri Faðir, takk fyrir að tala til okkar í dag. Help us to live out the love that we have heard. Hjálpa okkur til þess að taka burtu það sem að særa. Loving you and loving others. Hjálpa okkur að elska þig og elska aðra. In Jesus' name we pray. Við biðjum í Jesú nafni. Amen.
Thank you so much for that beautiful message. Let us all be filled with love that we may reflect his character. Let us all stand up, sing hymn number 433, Älska till fin. More love to thee, O Christ. Once again, I would like to thank you, everyone. I hope and pray that you are blessed with our worship service today. Drottinn blessi ykkur öll og það er yndislegt að vera með ykkur hér á Guðsþjónustunni í dag. And God will be happy that next Sabbath He will see you again. Og Drottinn mun fagna yfir því að mæta ykkur hér næsta hvíladag aftur. Yeah, God be praised. Og lofi Drottinn. Thank you, Jenny Lynn, for the beautiful message. Takk Jenilyn fyrir frábæran boðskap. And for the participants for today's program, we are so much grateful for your service. Og fyrir alla þjónustu sem hefur fengið hér í dag og alla sem eru hér mættir í dag. After the service, we would like to invite you for a simple fellowship at the Cafe Stova. Og við vil gjarna bjóða ykkur að koma hér í safnaðar heimilið á eftir og borða saman. Once again, thank you. Takk innilega. Skulum þá hafa blessunarorðin. Meðtækið blessun Drottins. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjón lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið.
Í Jesu nafni. Amen.